Bon, nos a tuma nota ku e flamante minister señora Irene Dick ta papiando di ku mester duna mas atenshon i kuido na nos muchanan di 0 pa 4 aña. Mi ta kere nos tur ku ta konsiente kon mester forma un mucha, mester sa ku ta for di su nasementu te e proseso ku e kaba skol, e mester di guia profeshonal i naturalmente sosialmente tambe e mester di un bon guia. Den e periodo di 0 pa 4 aña, bo ta trahando e fundeshi ei. E fundeshi kaminda sosialmente, bo ta forma e mucha i bo ta pone tambe e blòkinan pa e haña traha un kas kaminda e por bin funshoná mas mihó pa loke ta su edukashon en general. Tantu e parti kognitivo, manera semper nos ta bisa, i sigui ku e parti sosial. Awor minister a papia ku e ke duna mas atenshon na e grupo aki di 0 pa 4 aña. Pero nos ke kòrda minister ku netamente den e último 3 añanan aki a pone ku e grupo ku tabata haña e supsidio aki, e muchanan entre 0 pa 4 aña, a bira menos, a bini ku mas kriterio pa e mayor bin na remarke pa su yu haña supsidio pa bishitá un crèche di òf un skol di hunga, manera nos ta yama nan. Kiko esaki ta enserá? Ku mas tantu mucha ta keda kas, serka su mayor, òf serka un konosí, òf serka un tanta, un wela, i e no ta hañando e guia profeshonal ku e mester entre 0 pa 4 aña. Tambe, un punto di hopi atenshon, mi ta kere ku minister mester bai para ketu na dje ta, ku kobradónan di onderstand no ta bin na remarke pa nan yu haña un supsidio. Si nos wak e grupo aki, ku ta e grupo di mayornan ku ta kobra onderstand, netamente e grupo aki mester di guia, tantu pa nan mes komo pa nan yunan. Awor, si bo ta ekskluí esaki, bo ta bai haña ku den e komunidat aki mas i mas e mucha entre 0 pa 4 aña, ku ta yu di e mayor ku ta kobra onderstand, ta keda kas, sin e guia profeshonal, i bo ta haña ku e ta drenta skol di fundeshi sin, laga nos bisa, ta bon prepará pa risibí e formashon nesesario. Ke men, nos ke duna e minister benefisio di duda, so nos ke pa e pone plaka kaminda su kurason ta. El a bisa e grupo ku ta na su kurason. Ke men e minister pone wor e supsidio ku e crèche ta haña, tin ku bai oumentá, pasobra nos sa ku pa aña kaba e supsidio ta na mesun montante i nos ke hasi e grupo ku ta risibí e supsidio aki muchu mas grandi pa nos tin muchanan den komunidat aki bon formá, sigur pa ora nan drenta skol di fundeshi.